umutigera kingoma chimioro gwikagasire obugima bwaye na koira ose koiba inibo heyo abwate nibo bana bamenyi bechinseme cyo banyarako babagwe sokya no borobonge koba bakogikeria ebikorebyo kwa na egeta senikega omu MCA bwechinseme cyo Beatrice Makwaye neni gaisoke na kugikeria gako asibona bonjuri abona bwega bamenyi bechinseme cyo banyarako babagotenge bosombia separe ne kurwa ase inka obusongo igase kaunti ya Kisibo kya sensemeria ya Kilgore Victoria nemero biriyo yaene gatugo tukubo kyarara sibona basabira makibo kurwase bari bonsi batendete sector y'oburendi kubayene kariya oburendi nabwo kwene kyabuna ebituo bya abanyanyimbo ebirate kinsemecho ngo bire bikwene kya emero biriyo yabo bunebwe no tumuri bita kolonari sakama na ari kubwatira robocho rokurwa imambi nabono twarigania senchero y'obwikana obosombi bwa botambe ase pare nene ya Kisikirigori sinigo bwatene na chinsa chamambia asabamenyi abo igobale aboncholeria ase omuchomagena ibyo gotoke wadi yabomba babora bwe bunge yabumachoge borabu wesoke na kolero yomo bw'abanyabyasara somocho yo uyo sagane tune ibago chinsa isato chobo tukobogo kera rero asarenge korwe byasara byaye gocha nyomba gudiuki oyo boigoro naruete magena saa 2 nkaena nyumba inaikire nyumba na ikaransire nkaigu chikurate nona guchikurate ngabogoria tochi nebeti ngasoka kujipara ngasoka kujipara nganyama tabako mnyaka likoli goika nanje ngabwata likoli toko likoli goika tokanyore pikipiki egwetense chebu no akire omotuore gochibi na gume aki abantu banyasaye gaki gotubwate bakabana baito bagotoita nonye muna togokwana iga abantu baturigirire tingangie gitogokwana bakori omuiti na bekunyarikana karema omukagero oyo mwaniganyarete gakubiko byara obotuku bwaigoro amona bana kenyoro au babwatobororo bonge na kumubetereria gukwana abwarenge na barabu na maga ya kumuita goika gukwa ngoro kwa Dr. Ison Omayo egento nanyorega nkena seitan igatari seito iga itomenyete ense yabande chefu kerto igatoro etwanyorete chidengu echi chiko supermarket chidengu chirense ne kwenda ya ne beti ya chefu abwate licha gatotebi egento bairire ne pagi ya chefu yabwate chibesa ne laptop na amabere ala kwenda nyomba chikoro siri cha nyomba naro bairite pagi eyo aya kisha baadaye karatu achiete baka igembe ntonyote laptop igembe laptop ya chef ya to gite igemba mune bag ya chef omwana uri na bag tu gwako ko bena batwa mu igitinya gitari abanyagitari na batemete ko musugulikera lakini yasinyete kuikerego omwana biashara yo ararete chinza chikoro kusasa bachiabo tuko na lyatonyorete abonchereria bwo nigo bemurunganeria obokorerio bobe bw'abanyanyimbo bamagena na kuganiko korero obonchoreri bokoreterwa abanyanyimbo abaya njana montero ngo Steven Nyangarese doubt njana montero botax amagana yabasikari mose wamagena police station ni bachenjugu kwambate bara bachenjugu abasikari bangabala ndoki bare umuseka kubigumagana abere myako 20 nona muraba ito wa boda bangere gutumi kubobe chinsa cyabo tukokaro ntutu achirenga aso koro bwari buno buna bono omonto yo maragobo korite tendeke kerto korengera bia ne pikipiki ya mutamiti chingakie checho ninga bamenya abo bagosia oborayo bobe asechire yo nabayigo kubora kwegari y'abanyanyimbo begeta seneke kyamagena yeko babetereria gakoro borendi asogotumeka egari Probox asa maria tanje ne dwini ontita mochama ni beji machoge borabo njana mokori biashara ga magena te konyareka no siasio yomo atene nire chigwa divere te konyareka no siasio mata na magoro chigwa divere na magoro chigwa divere chigwa sublocation muatani 8 ina kyo siasio arabere magena akonyo muntu oli mugonga na magoro magena yabere insecurity ase myake menge ase ngencho ntubwati ekomiti yechiro Beatrice Makwaye oyore omu MCA wodi yabomba babora bunera niga ikerana asenka ya nyagosira asabori abanyanyimbo gutingia oborendi chinsemecho nabasaywe tanga korwa asebikole byobosalia nabayiga bamenye kubwato koroboti gotyasa abanyanyimbo asabakagero bobosalia amatuka yarira bere guchumagega emada mugitenere nere bwate business mugonga ikoga agetware wa kwebeti akachiko protect no kabako iga bakamubutere bichara
mugonga mate wodi yeye abantu babiri mbali bali nyakitaria baitire nebibago bono gakiga igano tubwate police station etukubuli na what is happening abantu abakumbe bibago n'abantu bali amona into kanye tuvugete nga n'abantu bakurukurwale abantu bakurukurukirigoli zibacha goita abantu kumbe n'abantu bali amona into bona ari goteba gaki abasikali bakore patrol na bali batamete barenga monaba babwatwe erinde justice yerolekane na ndi batebe ngamba ntoki bakubwatira namona barobo ku reporter ya Kise TV. Lakini yoshindwa seria tali ya sekero ngoita bagenda kaneta maitino nyengina nga yakwene Nseria tana Apollinaris Akama.